Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Ibu, perkenalkan saya Tina dari Bogor. Nah, kenapa? Saya Tina Ya, dari Bogor. Setelah besoknya Teh Novi WA bahwa Teh mau ini enggak produk-produk Atomi yang dia keluarin Hemohim, pomegranate dan ginseng. Saya bilang ini produk apa? Saya bilang gitu. Terus Teh Novi bilang kesehatan. Waduh, kesehatan. Saya bilang, oh, saya merasa selama ini saya baik-baik saja, tidak. Ya alhamdulillah sih nggak ada gejala-gejala yang mengkhawatirkan saya maupun suami gitu. Tapi ya sudahlah, saya coba aja gitu. Jadi saya coba dengan hemohim, hemohim sama ginseng dan pomenya ke Teknovi dibeli lewat dia gitu. Dan saya juga nggak ngerti waktu itu ada detox, ada apa gitu. Tiba-tiba setelah saya minum 2-3 hari, kok saya jadi ini diare yang seharian itu berapa bolak-balik. Dan suami juga yang minum kok jadi flu, batuk, batuk berdahak gitu yang demam. Terus saya pikir, waduh ini kenapa? Saya tanya, ternyata memang ada detoxnya. Ya sudah, saya paksa aja, suami juga suruh pakai gitu. Dan kita nggak sadar selama sebulan, nggak entah 3 minggu, kok jadi biasanya suami saya sebelumnya memang ada batuk-batuk yang dahak karena mungkin di lingkungan pekerjaannya yang debu, polusi, terus orang-orang pada ngerokok. Padahal suami saya ini bukan perokok ya, tapi dia selalu sekali-kali batuk. Nah, tapi setelah kita ini ternyata kok batuknya hilang. Terus dia juga ada kayak semacam eksim kulit di kakinya juga kok jadi halus gitu. Jadi mulai mulai kering, mulai lembab kakinya gitu. Dan kalau saya yang saya rasakan eh, rambut saya itu seperti kayak Pak Sahril ya. Saya ini dikasih rambut yang dari muda memang udah ada uban, jadi rambut saya putih. Tapi setelah saya mengkonsumsi ini kok jadi depannya ini dari depan tuh kayak ada anak-anak rambut yang hitam. Terus rambut putih saya yang di atas tuh kayak abu-abu yang setelah diperiksa kok ada rambut-rambut hitamnya gitu. Itu yang bikin saya oh amazing banget gitu Atomi ini. Jadi dari situ saya mulai mencoba produk-produk lain termasuk odol. Saya pakai odol ini untuk suami saya kan dia eh, giginya dia nggak pernah ke dokter gigi, dia takut. Jadi sampai saya paksa-paksa juga nggak mau. Dia ada karang gigi, permasalahannya karang gigi yang tebal di dalam giginya tuh sampai saya suruh ke dokter juga nggak mau. Ya sudah, saya kasih odol ini. Ternyata eh, setelah 2 bulan kurang lebih gitu, eh, karang giginya menipis. Terus yang ada tinggal warna abu dan kecoklatan di giginya gitu. Itu yang buat saya oh benar juga ya, ini solusi untuk suami saya nih bisa sehat. Itu yang saya makin cinta sama Atomi. Saya langsung selama ini juga saya suka ikut-ikut SA, diajak Teknovi juga. Jadi apa ya, banyak magic moment yang bikin saya, oh saya harus pakai ini, saya harus pakai itu. Dan lambat laun ya, alhamdulillah saya jadi tidak ke produk-produk kesehatannya aja, tapi juga ke produk skincare-nya. Saya pakai ini karena waktu kemarin SA boleh dianjurkan juga pakai ini, boleh katanya. Terus saya juga terutama pakai plester kesehatan, kesukaan saya nih. Kalau saya bepergian tuh suka masuk angin, sakit-sakit badan. Yang biasanya saya harus dikerok,
sekarang alhamdulillah bisa dengan plester kesehatan masalah apa ya sakit-sakit badan ini bisa teratasi dengan tinggal menggunting-gunting gitu, tinggal tempel gitu. Jadi banyaklah yang bikin saya jadi eh, beli beli dan beli terus produk Atomi Iya. gitu. Iya. Sharing saya. Baik. Iya, baik. Wah, luar biasa ya, Bu Tina Kristiana dari Bogor ya. Keren banget ya, Bapak Ibu.